noche, lloviendo, no queda ni una huella, muchachos, de nada. Ni los bomberos quieren salir a apagar la luz, y dicen, ahorita se apaga solo. Y todos los enemigos del zanahorio duermen como que no tienen enemigos. Y yo no duermo, güey. Ni cuando llueve ni no, yo soy el mismo vato, llueva o no. Así que el día que se la voy a cobrar, morros, no van a quedar huellas de si fue el zanahorio o fue otro enemigo, compas. Porque el Paulino tiene otro enemigo, pero ese compa y yo somos amigazos, compa. Somos hombre y cuerpo, sangre y vena, viejo, hueso y carne, mente y cerebro, pensamiento y ideas. Pero hay algo bien, pero que nos une, cabrón. Los mismos miserables y malditos enemigos. Pásate, güey. Pásate, güey. Nomás que él se va a encargar de los más poderosos, güey, porque el Paulino, ese güey, sí estudia machín el cerebro. Yo no, güey. Yo nomás estudio el físico. No sé cómo tumbar el físico de un ser humano a la verga en caliente. Y él sabe cómo tumbar la tranquilidad de un cerebro, güey, y una mente. Nomás con que me miren a mí, güey. Ese güey está poderoso. Ese güey con la mente te controla la verga. Medio planeta, güey. Y si no, te lo controlo yo a vergazos. Así es fácil. Nomás que a vergazos. A la hora no quieren porque ya están controlados con la mente. Entonces, pila, morros, porque ya casi llego. En estos días, de aquí a julio, van a decir, se nos peló el puto zanahorio, güey. No lo matamos y ya nos deportaron. Pónganse verga porque lo van a deportar, culeros. No empezaron pendejadas, idiotas. Me dijo mi santa madre, mijo, aprende a pescar hombres debajo del agua. Y me dijo el jefe de jefes, compa, cayeron 2 tiburones debajo del agua, afuera del agua. ¿Cómo debajo del agua y afuera del agua? Estos no andaban en el mar, cayeron afuera del agua, pero debajo del agua. Me está diciendo que lo agarraron en tiempo de lluvia. Dijo, en tiempo de lluvia, compa. Cuando pensaron, no supieron si era yo o no. Acá, ¿no? O sea, tú tienes un pinche caminar, hijo de la verga, que quién no va a saber que eres tu hijo de tu puta madre. Tranquilo, tranquilo, viejón, yo me encargo de que ese día ya no sea yo el que va a ir. Yo pongo mi sombra y mi sombra. Ese güey se disfraza de todo, güey. Dijo el que es su maestro. A ti te quedan todos los disfraces, muchachos. Solo usa el que vas a usar siempre y el otro nunca van a saber si es tú. Pero debajo del agua empieza a navegar, dijo mi madre. Enséñate, mijo, a andar bien mojado. Empápate de todo bajo la mano de Dios.